Khulumkha, sari kaham. Lamsogo haini hai Khorang TV official no nai tongnai rokno. Thangnai sal swkang Behelabari amchaio beer bottle bai bujakha khoroksa Tiprasa. Tamoni bagwi ba bujakha eba bini tamo chaya tong, tamoni bagwi ba bujakha. Osa mwtai siring siring berai tongmani tamoni kok chaya salai ba bujakha eba tamoni bagwi kok banglaikha. Saimanya kho tabuk omo nai tongo Khowaini PS rok. Hinkhe nai tongdi paithak jora twi Khorang TV official no. Miya Durga Puja ni horo chwng phuru lam bai thanglaikha dol rok bai. Tei dol rok bai thangmani pore kaisa dogano koi chana hinwi hapkha. Tei koi chana hapkha hwnkhe o koi dogano borok, borok kaisa tongo. Tei koi malikno je kok samani bo mang bera bera khai kok answer rwi tongo. Hwnkhe ang sakha, "Mwnai tamo mati kok rok khai tong?" samani bo khai, "Nwng khe busu bakhra wngwi nwng ano mwnai nukha," hinwi thakla bo dakha rikha. Hwnkhe ang bo dakha rikha, hwnkhe dakha rimani pore khai ang kiphil phaiphuru khai bo bottle bai rikha ta. Beer bottle da, tam bottle da, abo se hinwi. Aboni pore khai ano dol rok hospital, dol rok hospital twlangna hinwi twlangphuru tei borok gota kotorma twiwi bike kasukha. Bike kasukha hwnkhe dol rok mana khailai, akonwi bono kiphilwi rwkha hwnkhe chini logi borok tongnai rokno borok bo buna naikha thachukno. Bo somo bo to chuak rok kephek da siniya, hwnkhe to. Aboni mung khai Abhijit, Abhijit da tamo bo. Ang bo bono kaham khe sinisukya.